Karena inya sadar pada itu berdosa, istighfarnya astagfirullah, astagfirullah. Muliki pulang, astagfirullah. Sambil mitih, astagfirullah. Kayak ini barangnya, astagfirullah. Mau hulot kada? Mau hulot lawan Tuhan. Mau hulot mintalah. Nah makanya orang beristighfar itu ada istighfar nang pasti tidak diterima. Pasti istighfar itu kada diterima, pasti ada tipe-tipe orang yang seperti itu. Biar inya baca istighfar sehari 100.000 tetap kada diampuni Tuhan. Kenapa? Karena inya musirrun alaih, mengekali dengan dosa itu. Contoh ada lalakian beisi binian simpanan, garis bawahi binian simpanan, berarti tidak dinikahi. Amun beisi bini simpanan mboten nopo-nopo, kada apa-apa, artinya berarti halal kada? Halalnya, cuma disimpannya aja, orang kada tahu pada itu bininya. Ada yang ini kada beisi binian simpanan, kada dinikahi, disiwaakannya rumah, dikiriminya duit, karena bila inya sasadangnya hendak datanginya tutoynya binian tak, tapi disimpaninya terus, disimpaninya, dinikahi kada. Orang nang kaya itu biar beristighfar sehari 100.000 tetap kada diampuni Tuhan. Kenapa? Biniannya belum disingkirkan. Kalau orang tuh bujur-bujur hendak beristighfar, hendak minta ampun, binian tadi singkirkan, ampeh baingon nanginto, ampeh maingon nang apa ngarannya, maingon apa ngarannya itulah, maingon gandak. Nah, maingon gandak, ampeh maingon gandak tadi, mun sudah ampeh diampehinya gandak tadi sudah, ampeh dehnya mau kose, ampeh da artinya apa? Menyewakan rumahnya, ampeh mendatangi gandak tuh tadi. Beristighfar nah hanyar mau diampuni Tuhan, biar beristighfar 1 juta sehari tapi gandak masih disimpan nih, kata kawa itu berarti ngarannya pacang membuliki, ngarannya dah kada membuang bujur ngarannya. Sama halnya orang besimpanan apa ngarannya, besimpanan video porno, besimpanan kaset porno, minta ampun hewan Tuhan, astagfirullah astagfirullah astagfirullah, malah film porno, astagfirullah astagfirullah, tapi kasetnya kada dibuang, videonya di HP kada dihapus, berarti orang tuh musirrun alaih ngarannya, pacang niat membuliki pulang mun kada dihapus. Hapus dulu aplikasinya ngento, buang dulu kasetnya, hanya minta ampun kayak itu. Mun minta ampun tapi kasetnya betungguan, ada kawa itu masih ngarannya mahuhulut lawan Tuhan. Nah, itu. Tuhan jangan dihuhulut lah, jadi bisa murka dihuhulut, jangan Tuhan kita jadi huhulut sarek, dihuhulut di orang. Wa qala sallallahu alaihi wasallam an-nadamu taubatun, bermula menyesal itu namanya taubat. Jadi hakikat taubat itu ialah penyesalan. Jadi bila orang itu menyesal berarti orang itu bertaubat. Menyesal itu kayak apa? Dimuntong kah? Adalah menyesal itu andakannya di dalam hati. Bujuran ada, nah perasaan di hati itu bujuran. Aku nyesal. Kada perlu gin disambat dimuntong, aku nyesal, tapi di hati kada nyesal. Nang ianya nadam itu kan keluarnya di hati. Nadam itu penyesalan itu keluarnya dari hati. Bila ada rasa penyesalan di dalam hati, itu berarti orang itu taubat. Karena hakikat taubat itu an-nadam. An-nadamu taubatun, bermula menyesal yaitu taubat. Wattaibu minadz-dzambi kaman la dzambalah, dan orang yang bertaubat daripada dosa seperti orang yang tidak ada dosa baginya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ma min syai'in, tidak ada daripada sesuatu, ahabbu ilallahi ta'ala, yang lebih mencintai kepada Allah ta'ala, min syabbin taibin, daripada seorang pemuda yang bertaubat. Sama aja kiasannya, syabbatin taibatin, atau pemudi yang bertaubat. Syabbin lalakian, syabbatun binian. Allah Ta'ala katuju
Allah Ta'ala mencintai kepada seorang pemuda yang bertaubat. Amun ada tolah anak muda taubat kepada Allah, Tuhan tuh suka benar. Setuju benar. Amun orang tuha bertobat itu sudah wajar. Karena tuha parak mati memikirkan gasan kali yang lahat. Lalu orang tuha bertobat umur 40, 45, 50, 60, 70. Taubat wajar. Dan itu bagi Allah, di mata Allah itu kada heran. Kada mustahil Allah. Kada takjub benar melihat orang tuha bertobat. Karena memang wajar. Tapi kalau ada anak muda yang bertaubat, nah Tuhan kada kisah. Imong benar melihat. Ketujuh benar melihat. Kenapa ya? Karena masa muda itu adalah masa-masa di mana orang diperbudak oleh hawa nafsu. Anak muda ini biasanya maksiatnya paling banyak daripada orang tua. Gawian arah hendak ke maksiat itu lebih banyak. Arah hendak berzina, arah hendak mabuk, arah hendak beraramian, arah hendak tauran, hendak bakalahian. Itu anak muda tuh ketujuh. Jiwa muda, darah muda. Biasanya banyak mengarah kepada hal-hal yang berbau maksiat. Tapi ini beda keadaannya. Ternyata ada seorang pemuda yang taubat kepada Allah. Maka seorang pemuda yang taubat kepada Allah ini, Allah merasa takjub melihat. Sehingga ketika Allah takjub, Allah tuh ketujuh melihat. Masya Allah, anak anom nenek hakun bertobat. Masya Allah, anak anom nih hakun berbuat taat. Ketujuh benar Tuhan, Mbak. Ketujuh benar. Kada mustahil jadi wali lagi anom, kada mustahil. Karena Tuhan ketujuh lawaninya. Wa ma min syai'in, dan tidak ada daripada sesuatu abghadu paling membenci ilallah kepada Allah, ilallahi ta'ala kepada Allah ta'ala, min syaikhin daripada orang tuha, muqimin ala ma'asihi, nang selalu berbulak-balik atas kemaksiatannya. Nah, berbalikannya. Tidak ada sesuatu yang paling dicintai Allah daripada seorang pemuda yang bertaubat. Tidak ada sesuatu yang paling dibenci oleh Allah daripada orang tuha nang bermaksiat saja. Jika dibahasakan bahasa kita toleh, orang anom bertobat Tuhan ketujuh benar. Tapi orang tuha nang bermaksiat aja gawian, kan ingat di umur aja orang kampung. Kada ingat di umur aja. Oh, kada nihar kehuban di kepala mamupok aja orang kampung. Mamupok tuh artinya nih saduyau di kepala. Mamupok huban. Oh, kada ingat di umur kah aja orang rajen. Kada sadar awak tuh tuha maksiat aja. Umur sudah 55, parak 60, suroi masih betajak di kantong. Ya guru kada gempangan guru. Sumur sumur aja. Apa ngarannya? Suroi, sisir, no betajak di kantong. Baju masih nicis, berbuat ke dalam. Duduknya di mana? Baju berbuat ke dalam rapi itu kan apa-apa, bagus. Tapi duduknya salah. Umur parak 60 masih duduk di warung jablay. Umur parak 60 masih ketujuh menggeriti bibinian. Umur parak 60 masih napa ngarannya? Masih nang sumbahyang balang kambingan. Ini Tuhan sama sekali kada ketujuh melihat nang ini. Bahasa istilah tuh leh, jika ditumpalak tuh hapuk benar tuh kata-katanya tak. Dasar aja Tuhan ini umur sudah tuha, awak tuha, kada ingat dimati, beribadah kada, bermaksiat iya. Oh, jika ditumpalak tuh kayak itu tuh bahasanya. Jika ditumpalak tuh. Adalah orang Tuhan yang kayak itu ya, yang kada ingat dimati itu adalah ada bener. Rumah bahalat 2 buah wan langgar ada bisa kelanggar. 2 buah halatnya lawan masjid kada bisa ke masjid jumahat kan kada terlihat. Ke masjid itu 2-3 kali aja setahun. Nisfu Sya'ban, Idul Fitri, Idul Adha. Itu aja nang Tuhan gimana baju mahat. Pokoknya jam bini bila jam 11 gantong kelambu. Makkah atau tulak dalam Ka'bah, terhanyut di dalam gantungan kelambu Ka'bah. Tapi kelambunya babi pijit.
Ka'bah na apa. Nah, naudzubillah min dzalik lah, mun tuha tapi kada sadar tuh, naudzubillah min dzalik. Mana anehnya lah bila ke warung 3 kali sehari kada pernah absen. Duduk di warung tak. Padahal nginum teh itu di rumah gini kawa, tapi kada duduk di warung. Ya kada salah, pang duduk di warung tuh kada salah. Nang salah tuh duduk di warung nyuntan, nah tuh salah. Atau duduk di warung berhutang tapi kada bayar-bayar lagi, nah tuh salah. Sekedar duduk di warung kada apa-apa Maklum aja hendak mencari memang nyaman minum di warung tuh misalnya. Kada apa-apa Cuma masalahnya perbedaannya duduk di warung sembahyang kada. Orang baasar sidin kada baasar, orang juhur sidin guring. Sembahyang subuh malandau kada besumbahyangan, tapi itulah ke warung tulak ke subuh kada. Kan aneh manusia nang ini. Umur berapa? Para 60 sudah. Nah tuh Tuhan sarek bener malah abghad itu paling benci. Paling benci, murka Tuhan melihat orang Tuhan yang kada sadar. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Nah harapan kita tuh kita nih makin ke Tuhan makin besantan. Ya lah makin ke Tuhan makin berajin beribadat, itu kehendak kita. Mudahan diberi taufik oleh Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam likulli syai'in hailatun. Bagi tiap-tiap sesuatu hilah, ada hilah. Hilah itu dibahasakan ke bahasa Indonesia rekadaya. Rekadaya itu dibahasakan bahasa kita siasat ya. Boleh hilah itu dimaknai siasat. Rekadaya boleh dibahasakan bahasa kampung tipu muslihat atau jalan keluar lah. Nah itu juga dimaknai jalan keluar. Likulli syai'in hailatun, bagi tiap-tiap sesuatu ada jalan keluarnya atau ada apa ngarannya, ada solusinya. Wahilatud dzunubi, adapun solusinya dosa-dosa, at-taubatu, yaitu bertaubat. Kita ini pasti bisa tagawi dosa, cuman dosa yang kita gawi itu ada jalan keluar untuk menghapusnya, yaitu dengan cara kita taubat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam likulli syai'in dawaun, bagi tiap-tiap sesuatu tuh ada obatnya. Wa dawa'udz dzunubi, dan adapun obatnya dosa at-taubatu, yaitu taubat. Nah, karena kita jelaskan apa namanya rukun-rukun taubat itu. Kita baca hadisnya dulu. Setiap sesuatu Nabi ada ubatnya. Apa aja tuh ada taruh saya ubatnya. Garing apakah ada taruh saya ubatnya. Cuma ilmu kita nih nggak ada cukup, sehingga kita tuh kada tahu apa tatambanya sakit kepala. Kita tahunya paramek, mixagrip. Padahal obat sakit kepala tuh ada enang lain. Misalnya bebekam atau mau umtal kumpai apa, rumput apa, ditaguk sampai misalnya sakit. Ada, maka itu di alam ini semuanya ada. Cuma keterbatasan ilmu kita nih kada tahu mana obatnya. Kebiasaan kita kan bila garing rumah sakit andalan. Padahal di alam ini pun Tuhan menyediakan cukup. Daun ini tetambah ini, daun itu tetambah penyakit lengkap sudah. Cuma kita nang kada tahu gitu. Jakanya kita bisa bepandir lawan kumpai nyaman betakon. Empai itu. Kau tetambah apa? Aku aja kumpai tetambah imputen, taguk, pangajungan jadinya. Yalah. Aku aja kumpai tetambah sakit gigi guru taguk atau disumpalakan di gigi nang belubang itu ampe jaga tahu. Masalahnya kada tahu pang kita nih. Itu pang kekurangan kita kada alim. Kita kada tahu obat menang apa. Buah-buahan toh itu banyak gesan awak kita nih. Buah ini pengganti ini di awak kita. Buah ini pengganti cairan ini. Buah ini untuk usus. Buah ini untuk paru-paru. Banyak buah-buah, cuma kita kada tahu. Kita kada tahu toh. Setiap sesuatu ada obatnya, sedangkan obatnya dosa itu adalah taubat. Bila dosa ini dianggap penyakit, bila kita bertobat, itu ngarannya mau obati penyakit tadi. Hilang penyakitnya, hilang dosanya gara-gara
taubat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam at-taubatu tahdimul haubah. Bermula taubat yaitu menghancurkan al-haubah. Al-haubah bermakna al-khati'ah, kesalahan. Nah, dalam bahasa Arab itu ada perbedaan sedikit. Kita biasa mendengar ada kata sayyi'ah, ada kata khati'ah. Maknanya kalau dimaknai, sayyi'ah itu ya kejahatan atau kemaksiatan, khati'ah pun sama, kesalahan atau kemaksiatan, atau kejahatan, sama aja. Tapi namanya bahasa Arab pasti ada memiliki perbedaan. Apa maknanya sayyi'ah? Sayyi'ah itu lebih umum bahasanya. Dosa yang sifatnya tuh lebih umum, kayak berdusta, menggibah orang, madu domba, berzina, itu kan sudah umum benar. Sayyi'ah itu umum. Sedangkan khati'ah, ujar logat bahasa Arab, khati'ah itu dimaknai dosa yang didasari dengan tersalah. Salah aja, keliru. Khati'ah itu keliru. Tapi kelirunya ini jadi dosa juga. Salahnya nih jadi dosa. Contoh misal, orang salah memahami tafsir Quran. Orang salah memahami makna hadis Nabi. Nah, kelirunya itu mengarah kepada dosa juga, khati'ah namanya. Khati'ah. Jadi at-taubatu tahdimul khati'ah. Tahdimul haubah ay bimakna al-khati'ah. Taubat itu menghancurkan khati'ah. Dosa yang sifatnya kita keliru gitu nah. Dosa yang sifatnya kita keliru dalam mengerjakan. Cuman diperhalus bahasanya lah. Cuma taubat itu secara umum sayyi'ah pun bisa dihapusnya. Tidak hanya khati'ah, artinya sayyi'ah pun bisa dihapusnya juga. Entah nang sayyi'ah, nang khati'ah, semuanya bisa dihapus oleh taubat. Kita biasa juga mendengar dalam bahasa Arab tuh zunub. Zunub tuh jamak daripada zambun. Zambun dosa artinya lah. Cuma bila disambut zunub itu arahnya lebih kepada dosa besar. Nah, bila disambut tuh zunub itu arahnya lebih kepada dosa besar yang memerlukan ampunan khusus dari Allah. Sedangkan maksiat kita rancak dengar maksiat, bermaksiat gini aja. Maksiat itu arahnya lebih kepada dosa kecil. Jadi kalau disebut zunub itu arahnya lebih kepada dosa besar, bila maksiat itu arahnya lebih kepada dosa kecil. Nah, itu perbedaannya tah. Amunnya maksiat itu cara pengampunannya lebih gampang. Bukan menggampang-gampangkan, cuma tak gampang ampunannya. Jika kita nih tagawi maksiat, apa maksiat kita? Mata kita melihat nang haram. Lalu cara pengampunannya tak nyaman, bawa berwudu hilang. Atau mata kita bawa melihat tulisan Al-Qur'an hilang dosanya tadi. Itu kan dosa yang meleburkan kepada gawian yang melebur kepada maksiat. Tapi kalau zunub itu lebih kepada dosa besar. Berzina, mabuk, pencuntan, yang terkenal lagi itu korupsi, itu lebih kepada dosa besar dan ini memerlukan pengampunan khusus. Pengampunan khusus ya wajib didapat melewati taubat. Ada kawan dosa besar tuh nang diampuni kakak itu wajib taubat itu melalui proses taubat. Wa qala alaihi salam tubu ilallah, taubatlah kalian kepada Allah, ujar Nabi. Fa inni atubu ilaihi kulla yaumin, maka bahwasanya aku atubu senantiasa bertaubat kepadanya kepada Allah kulla yaumin pada tiap-tiap hari mi'ata marratin 100 kali. Nabi menyeru kita supaya taubat. Lalu Nabi menekankan contoh kepada kita
Aku jan Nabi nyuruh buhan ikam bertobat. Aku je sehari 100 kali bertobat. Tapi kalau kata-kata 100 itu jar ulama bukan pembatasan. Disebut artinya wa zukiral mi'ah, disebut 100 lit taktsir. Mencontohkan karena Nabi itu saking banyaknya taubat dalam tiap hari. La lit tahdid, bukan maksudnya untuk tahdid, membatasi kada. Kalau artinya dibatasi Nabi sehari itu cukup aja 100 kali minta ampun kada kayak itu. Artinya makin banyak kita minta ampun makin bagus. Makin banyak minta ampun makin baik lawan Allah Ta'ala. Nabi itu kada ada berdosa. Nabi itu kada bisa salah. Tapi Nabi mencontohkan tiap hari 100 kali. Ada kita nih bang siapa? Nabi kada, wali kada, alim kada, soleh kada, pak ibadat kada, bungol iya. Koler lah betubat. Nah, mun kita koler betubat jadi berpikir-pikir Nabi nyata-nyata masuk surga ya betubat sehari 100 kali. Aku nang kada jelas belum surga kah neraka kah? Kada hendak betubat lah. Rugi benar aku nih. Kayak itu aja, memadahi diri itu. Memadahi diri sendiri di hadapan caramin kah bapandir. Itihe muha seorang nih. Ya Allah, ini pang muha banyak dosa. Behimat artinya marawat-rawat muha, membubungasi muha. Tapi dosa kada dihilangkan, percuma jua, takkan neraka jua ujungnya aku nih. Tampulo wae na tampulo masih hidup. Ayo diriku, ayo betubat man Allah Ta'ala. Seorang juga madahi diri seorang. Menurang madahi lo kota singgung. Karancakan lah. Menurang madahi lalu tersinggung. Baik seorang nama madahi diri sendiri itu. Madahi diri sendiri. Ambil bicara min tuh bagus. Itihi awak tuh. Ditilanjangi diri sendiri itu. Maksud ditilanjangi itu dosa seorang. Dan ditilanjangi. Ada ulun nyuruh betilanjang. Pang ada pencaramin. Diri seorang tuh ditilanjangi dari dosa. Jadi kayak kita orang awam nih lah. Ini kelas-kelas kita orang awam nih taubatnya dari apa gerak? Taubatul awam minadz dzunub. Taubatnya orang awam ini daripada dosa-dosa. Kelas orang awam ini kawa bertobat dari dosa itu sudah untung. Sudah untung. Bahari pernah berzina, wah ini ampih dah, taubat dah. Bahari rajin menjeblai, wah ini ampih dah, taubat dah. Bahari bisa mabok, wah ini taubat dah. Bahari mau untal mik sagrib taros, saraup sehari mabok, wah ini taubat dah. Bahari rancak mengambil hayam murang, wah ini ampih dah. Taubat, nah taubatnya orang awam minadz dzunub, daripada dosa-dosa. Kalau kawa orang awam menggawi itu sudah top, sudah untung. Kelas orang awam. Wa taubatul khawas min ghaflatil qulub. Adapun taubatnya orang yang di atas daripada orang awam, siapa yang di atas daripada orang awam? Orang khusus. Orang khusus itu alim, saleh, ahli ibadah. Khusus, nih orang ini khusus sudah. Apa nang mereka taubati? Min ghaflatil qulub, daripada kelalaian hati. Amun kelas orang awam itu rancak terjatuh daripada dosa. Lalu inya mau bertobat itu sudah top. Tapi kalau kelasnya sudah naik orang khawas, orang khusus, itu biasanya dosa itu hampir tidak digawinya lagi. Hampir kada tagawi. Ini orang khusus. Apa nang inya taubat? Nang harus inya taubati? Ghaflatul qulub. Kelalaian hati. Hatinya lebih banyak mengingatakan gawian. Hatinya lebih banyak ke arah daripada dunia misalnya. Itu nang ditaubatinya supaya hati ini lebih banyak ingat Allah, hati ini lebih banyak ingat akhirat, hati lebih banyak supaya ingat mati. Itu nang ditaubatinya tuh itu taubatnya orang khawas.
Wa khawasul khawas, adapun taubatnya orang khawasul khawas, orang yang khususnya lebih khusus, bubuhan wali kutub. Nah, itu orang khawasul khawas ngarannya. Apa nang mereka taubati? Mimma siwal mahbub. Nang ditaubati itu sesuatu nang selain apa yang dicintai oleh Allah. Apa selain daripada yang dicintai oleh hatinya. Itu nang ditaubatinya. Inya nih memikirkan hatinya nih pokoknya supaya lebih daripada yang lebih. Makanya ada istilah itulah orang-orang wali itu kayak itu. Ada istilah orang wali hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Bagi orang kelas abrar itu dianggap baik. Tapi bagi orang muqarrabin, kebaikan si abrar tadi masih dianggap kejelekan. Paham lebihan? Kebaikan seseorang yang abrar itu dianggap kejelekan oleh orang muqarrabin. Artinya kelasnya beda. Ujar orang abrar ini masuk ini bab kebaikan, ujar orang muqarrabin belum, bagi kami itu belum baik. Makanya ada istighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar kami ini, kata sebagian ulama, masih membutuhkan kepada istighfar. Kami ini sudah beristighfar, tapi kami tetap memerlukan istighfar. Artinya kelasnya ini beda kayak nah. Kita contohkan sembahyang aja, misal. Bagi orang awam, mun sudah tagawi sembahyang itu untung dah. Nang parah itu banyak pang. Orang awam, kelas orang awam, mun kawa tagawi sembahyang 5 waktu, itu sudah untung di mata orang awam. Naik kelasnya orang khusus. Orang khusus ini beda. Walaupun inya sembahyang, tapi apabila di dalam sembahyang itu inya tidak mengerjakan sunnah-sunnah sembahyang, itu dianggap sah, sembahyangnya itu masih jelek. Padahal sembahyang baik menurut orang awam, tapi menurut orang khusus itu masih jelek karena sembahyangnya tidak mengerjakan yang sunnah. Sembahyangnya ketika hendak rukuk kadama angkat tangan, ketika i'tidal kadama angkat tangan, ketika naik daripada tahiyat awal kadama angkat tangan, itu dianggap jelek karena meninggalkan sunnah di dalam sembahyang. Bagi orang yang khawasul khawas, ada lagi tambahannya. Sembahyangnya oke, syarat rukunnya berataan digawi, sunnah-sunnahnya semuaan digawinya. Tapi tiba-tiba hatinya itu pernah tagaretek sedikit aja. Ketika inya di sembahyang, pas membaca Fatihah, hatinya nih layau tapi kirakan luka di baru beisi kalau lukah koneleh. Ada kayak itu nah. Tapalatik, dikit aja tapalatik oleh orang khawasul khawas, itu sudah dianggap satu kesalahan bagi mereka. Padahal sembahyangnya tuh sunnahnya digawi, syarat rukunnya sah, bacaannya baik, sunnah-sunnahnya digawi macam-macam, baparfum, bacincin, bacelak mata, pakaian terbaik, semuaan digawinya. Tapi ternyata hatinya ada tegeretek nang kada baik, dianggapnya sembahyangnya ini belum sempurna, belum baik. Adalah tingkatannya. Nah, ada tingkatan. Orang khawasul khawas itu tinggi sudah derajatnya. Ada asal-asalan hanya menghadap Tuhan. Lain kayak kita nih sembahyang besinglet gin purun. Baju singlet, you can see, lakian maksudnya. Sembahyang baju singlet nang baju gini. Wow, bulu ketiak menjerengau. Mangkat takbir purun aja. Napa jorang maka sembahyang kayak itu? Sah aja. Iyalah, orang awam kayak itu sah kada? Sah. Karena auratnya tertutup. Lalakian nih. Kan lakian baina surrati warrukbati, antara pusat wan lintuhut auratnya ketika sembahyang. Inya sembahyang baju singlet sah kada? Sah. Sah aja nyembah apa? Ada susah tapi dibahas-bahas. Oke, berbicara sah itu sah. Tapi ini orang menghadap Allah tidak beradab. Orang khawas kada mau nang itu, orang khusus kada mau sembahyang asal-asalan, kada mau.
Pasti baik menghadap Tuhan. Sebagaimana artinya inya menghadap kepada makhluk baik, menghadap kepada Tuhan inya harus lebih baik. Itu orang khusus tuh kayak itu pandangannya. Nah, jadi kita awam-awam nih taubat daripada dosa itu sudah untung benar. Untung benar kita awam. Wa qala alaihi salam, tubu ilallah wa la tayasu. Bertaubatlah kalian kepada Allah wa la tayasu, dan janganlah berputus asa. Fa innal ya'sa kufrun, karena bahwasanya berputus asa itu kufur hukumnya. Taubatlah kalian Nabi kepada Allah, jangan pernah putus asa. Adalah orang putus asa daripada taubat itu adalah ada enggak? Ada. Contoh ini nih nyawa pandir. Sadang-sadang jurang kalakuan, bertobat-tobat lagi dengan Allah taala. Ada aja. Aku nih merasa diriku nih kabanyakan dosa. Mun mulai bumi sampai ke langit nih sako, hibak dosaku aja. Baik aku kada bertobat agun jua masuk neraka, baik sakakali masuk neraka. Ada loh orang pandir kayak itu. Ada. Itu pandir kayak itu namanya putus asa. Rasulullah melarang wala tayasu. La tayasu ay la taqnatu. Jangan kalian berputus asa. La taqnatu min rahmatillah. La yayasu min rauhillah. Jangan kalian berputus asa daripada rahmat Allah. Ingati rahmat Tuhan, ampunan Tuhan jauh lebih ganal daripada kemurkaannya. Inna rahmati wasi'at ghadabi, ya Tuhan. Rahmatku itu lebih luas daripada murkaku. Ampunanku lebih luas daripada kemurkaanku. Mun kita tahu Tuhan kita kayak itu, jangan putus asa. Sebanyak-banyaknya dosa, ayo kembali kepada Allah. Sebanyak-banyaknya dosa, ayo kembali kepada Allah. Jangan dibumbu-bumbui oleh setan pikiran kita. Aku nih guru sudah tabasa-basa atau tajun-tajun baik sakakali masuk neraka ranai. Aku guru kada takutan lagi mabuk ku gawi, bezina ku gawi. Jangan artinya menggilir lahong bini orang aja ku tunggang. Artinya toh bini tetangga pulang. Jangan artinya nang itu ading ipar gin ku tutoy juga guru Kebanyakan dosa aku nih sudah. Hayam di kampung kada begawar aku ambile, belum lagi duit di bank aku rampok. Pokoknya sabaratan maksiat sudah ku gawe, bunuh orang 7 udah kumpulannya. Hampir 7,5. 7,5 itu artinya biniannya batianan, dibunuhnya, umahnya mati, anaknya lahir. Hampir sudah tuh 7. Kalau tidak 7,5. Banyak nih dosa digawe. Aku nih guru yang harapan masuk surga tuh tipis. Oh ya, bapandir kayak itu tah. Harapan masuk surga orang kayak aku nih tipis. Jadi baik sakakali aku nih jadi penjahat ranai. Jadi bila mati ini bakurinah malaikat kada perlu dihisap, masuk neraka bighairi hisab. Kada perlu ditimbang, kada perlu dicek lagi timbe ke neraka jahanam ranai. Itu pandir orang putus asa. Rasulullah melarang hal demikian. Sebanyak-banyaknya dosa, ayo kembali dengan taubat kepada Allah. Allah pasti mengampuni. Pasti diampuni. Nah, makanya jar Habib Mundir, jangan pernah engkau bosan bertaubat sampai engkau merasa bosan berbuat maksiat. Terus taubat, jar Habib Mundir, taubat terus. Terjatuh lagi, taubat lagi. Jatuh lagi, taubat lagi. Maksiat lagi, taubat terus, taubat. Sampai karena kita pada titik bosan menggawi maksiat. Rancak kalau ulun nyontohakan, orang nih berataan binian rasainya sudah. Nang Perancis, nang Korea, nang Cina, nang Jepang, nang Amerika, nang mana berataan rasainya dah. Ditukarinya, ini banyak duitnya. Tukarinya berataan binian. Sekalinya tiba-tiba hatinya diberi taufik oleh Allah. Cung masuk dalam hatinya. Hendak bertobat. Iya diandak orang 10 binian batilanjang, iya kada hendak lagi. Aku jinya hendak lagi, dulak dah aku bahari 2000 dah. 2000 ikong dah tarasai bahari. 10 batilanjang hadapannya. Jauh.
Aku kada hendak lagi menggawi itu. Aku bahari sudah tuhok nang ini. Sadar dah aku ampih sudah. Nah, itu berarti sampai kepada titik bosan bermaksiat. Manusia tuh bisa sampai pada titik itu. Lagi anom bahari mabuk pak iyanya, sudah tuha bang. Ampih dah. Tuha betul badainya kawa jadi imam di masjid bahari mabuk. Bahari jangan disuruh jadi imam, bergerakan aja lah ya untungnya. Nah, apa? Nya mabok bang, wih ini sudah tuha ampeh dah, taubat sudah inya. Nah baik tuh orang tuh bila sudah taubat dah. Ingat aja kalau pian kisah nan zaman Bani Israel, orang nang membunuh 99 ikong orang dibunuhnya. Bila tapahwal wan inya bung rawisnya pakai parang panjang. Bila tapahwal wan inya tok suduknya. Apa na ada kapak tongkihakannya, parang ada parang timpasakannya. Sampai jumlahnya 99. Ayo. Adalah di antara kita yang membunuh orang walau seikong sudah. Alhamdulillah kadada guru. Dan jangan sampai kabunuh orang. Seikong membunuh orang, dosanya liwar ganalnya. Ini berapa? 99. Ayo bayangkan pian, kayak apa ganalnya dosanya? Liwar kalau dosanya banyaknya. Liwar banyaknya. Lah tiba-tiba orang ini dapat hidayah, dulak dah membunuh orang. Orang membunuh aja gawian mau juga. Apa ya bahasanya pembunuh tuh apa? Bahasanya de psikopat. Orang ini psikopat. Psikopat tuh kan membunuh orang dengan cara macam-macam. Mun sekedar menimpa saja tuh kada puas. Ada nang disatenya orang tuh imbah dibunuh tuh. Diulahnya sop. Ada yang diulahnya wadai. Itu kan pembunuhan yang sadis. Kenal dosanya. Dulak dainya nih membunuh dulak. Sampai kepada titik bosan. Akhirnya apa? Datanglah inya kepada rahib ahli kitab saat itu. Jika bahasa kita ya kayak tuan guru lah. Tokoh saat itu. Pendeta, ulun ini nah banyak benar dosa. Kawala artinya ulun ini bertobat. Menang dosa ulun ini dihilangkan, ditaubati kawala. Kenapa aja rahib dosa mau 99 ikong sudah memati orang. Allahu Akbar, bahasa kita takacut. Wah, jarahib kayak ini caranya tuh hai. Dia lagi ampunannya. Kau ini nyata masuk neraka. Mau inya bung suduknya. Pas ganap 100. Salah jawab. Tapi inya ini dulak dah kada hendak lagi, jarnya membunuh tuh kada hendak lagi. Datanglah inya ke wadah rahib lain, pendeta lain. Napa aja pendeta datang ke sini, hendak bertaubat, minta bimbing lon pian. Dosa ikam napa membunuh orang 99. Tapi hanya arpang tadi ganap 100. Sako tangan tuh gin sako pakai darah masih leh. Berdarah masih tangan sako. Mbak bunuh orang. Adalah taubatnya ulun nih ya. Nih Jepang pendeta salah jawab 101 ini. Akhirnya dijawab, Allah itu pengampunannya luas. Allah itu maha baik, asal hambanya mau bertobat diampuni ya. Kayak apa pendeta caranya aku nih bertobat? Nah, ikam kan je pendeta berdiam di kampung sini. Nah, mau ikam hendak bertobat, ikam jangan lagi diam di sini. Kan pintarlah pendeta. Selamat orang di sini artinya mau jangan ada lagi. Ikam jangan lagi diam di sini. Ikam berpindah ke mana, Guru? Berpindah ke benua nang orang solehnya lebih banyak daripada di sini. Nggih, Guru berpindah inya. Berpindah karena inya bujur-bujur hendak taubat. Dalam hatinya nih penyesalan sudah. Dan bujur niatnya tuh hendak taubat. Berjalan inya ke benua nang orang solehnya tadi lebih banyak. Sampai di tengah jalan Israel datang, dicabut oleh Israel. Jadi Israel mahir orang ikam tuh cabutin nyawa orang. Nah, hari ini ikam pulang ku cabut, mati hari itu juga inya mati. Rabahlah jenazahnya itu. Turun malaikat rahmat lawan malaikat adab. Jar malaikat rahmat, aku membawa ke surga karena orang ini sudah taubat. Cuma belum sampai benar ke tempat yang dituju, cuma sudah taubat niatnya. Aku yang membawa. Jar malaikat azab kada kawa.
ini jatahku bukan neraka. Orang ini hendak bertobat kan tujuannya kampung anu nginto, tapi nya belum sampai. Berarti kan aku mau ke neraka, kada aja rahmat, aku mau ke surga, kada aja azab, aku mau ke neraka. Aku. Malaikat nih berebut. Turunlah malaikat Jibril. Jadi hakim. Jadi penengah. Ujar malaikat Jibril, tidak usah berebut. Malaikat rahmat hendak bawa ke surga, silahkan kalau persyaratannya memenuhi. Malaikat azab hendak bawa ke neraka, silahkan kalau persyaratannya memenuhi. Ya apa Jibril aja syaratnya? Kita ukur. Memang kita tahu sudah, Allah Ta'ala tahu niat orang ini hendak bertobat. Berarti bujuran tidak ada niat tobat, cuma tujuannya belum sampai. Kita ukur aja gin. Bila tak banyak ke arah kampung nang orang soleh tadi, bawa ke surga malaikat rahmatnya. Bila tak banyak masih arah ke kampung inya nang berdiam tadi, bawa ke neraka. Akur aja malaikat, kita ukur. Ya nanti ukur tak antara awak inya taparak ke kampung nang banyak nang orang solehnya tadi kah? Taparak ke kampung nang asal inya tadi kah? Sekali diukur, seini aja rasanya lah. Sejengkal, seini kah? Seini kah? Nah, bareng Seini sekolah, seini jaraknya nah. Awaknya tuh rabah tak ke arah kampung orang soleh tadi. Seini jaraknya, melisit. Nih jangan nang rabahnya tak kasih to, seini. Malaikat azab mau ke neraka. Seini aja nah. Tak arah tak banyak ke kampung na orang soleh tadi. Akhirnya malaikat rahmat membawanya ke surga. Coba pian bayangkan, dosanya nang kayak itu banyaknya. Masuk surga lah. Namun kayak kita banyak bagawi dosa, jangan putus asa. Ayo taubat kepada Allah. Bahari nang balang kambingan sembahyang, ayo wahine balang hadangan pulang banget pada bahari ngarannya. Nang balang kambingan, ayo tunaikan sempurna sembahyang kita. Cukup sudah bahari nang kakak itu. Wah ini jangan lagi. Nah, jadi jangan berputus asa lah daripada dosa itu, jangan. Ya, ada orang yang putus asa kayak itu sampai bunuh diri pulang, ada juga. Pagun juga aja, aku ini masuk neraka tapi bunuh diri sekalinya. Orang ini kepergok bezina. Bezina itu kan dosa besar sudah. Dipergoki orang. Kenapa bahasa kampungnya dipergoki kita? Dilabrak ya apa? Ya ketahuan orang kampung lah kayak itu nah. Pas serahatan betutoy ketahuan oleh orang kampung. Nah, camoham pembicaraan nilai. Maka sudah bezina, imbah itu hamil pulang. Gara-gara bezina teh, berarti anaknya diaborsi pulang, digugurkan. Mak, dubol nih. Saking merasa rigetnya ini dengan dirinya, berjalan di rel kereta api. Menghadang kereta api lalu. Todong direnjah kereta api, hancur awak. Nah kalau lagi dia apa-apain, daging tahambur. Itu dubul benar. Ujarnya alasan inya bunuh diri itu kenapa? Pagun jua aku nih masuk neraka. Baik bunuh diri sekali bakurinah masuk neraka. Nah itu orang putus asa ngarannya. Harusnya jangan kayak itu. Sudah terjatuh dalam zina, taubat daripada zina. Pernah mengaborsi, menggugurkan janin tuh tadi, jangan lagi dibuliki gawian nang kayak itu. Nah itu tak. Makanya orang berzina nih hati-hati bener lah. Cuma ngalihnya di Banua aja. Nah, adalah sebahagian Banua kayak itu nah daerah. Bila tak dapat lakian binian beituan malah dikawinakan. Itu ngarannya nyaman. Ngarannya nyaman lah, imbah dipergoki dikawinakan. Nah, itu mun salah niat tuh bisa tagawina haram tuh lah. Kawin dengan niat menutupi aib nang inya batianan, itu hukumnya haram. Haram hukumnya. Jadi Bang Lima bajar, kawinnya tuh niatnya apa? Menyelamatkan inya daripada zina susulan. Itu niatnya. Ini kode sudah
betianan beri supan mungkin dari kawinakan. Nah, karancakan kayak itu tak? Karancakan kayak itu. Ada boleh mengawinakan dengan niat supan. Jadi menutupi aibnya itu ada boleh. Tapi niat mengawinakan dengan cara apa? Supaya inyani jangan bezina lagi. Kayak itu niatnya. Jadi kan usah disambat nang menutupi nang aib itu kan usah nang supaya inyani berdua jangan bezina lagi. Nah kayak itu orang. Nah, jadi jangan sampai putus asa lah daripada dosa itu, jangan sampai. Sedikit lagi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ajjilu bit taubah qabla al maut. Ajjilu, bersegeralah kalian bit taubah dengan bertaubat qabla al maut, sebelum mati. Lakasi ya Nabi taubat sebelum mati. Wa ajjilu bis shalah, lakasi sembahyang qabla al faut, sebelum habis waktunya. Lakasi bertaubat sebelum mati, lakasi sembahyang sebelum habis waktunya. Mun sembahyang tuh dicapati aja, mun kawan di awal waktu. Mun tabelujur-jur malandau, parak habis waktunya, jangan bertele-tele. Haram menggawi nang sunnah ketika waktu sembahyang sudah mepet. Yalah. Misalnya, subuh tak tinggal 5 menit lagi habis. Lalu orang nih bertele-tele, baudunya nih basuh tangan ke ini, bakumur-kumur 3 kali, membasuhkan banyu ke hidung, saraba macam nang sunah-sunah digawi. Pas habis waktunya, nah kada boleh nih tak. Jadi bilanya sembahyang tuh sudah mepet waktunya dihitung. Kayak apa caranya? Bakameh baraseh, babasuh, baudu na wajibnya aja. Sekira-kira lakas masuk kepada sembahyang. Ini kan ada salang nang baudunya aja bilang bakubal behimat. Waktu kan habis, orang bakubal behimat itu waktu masih banyak. Itu mun waktu nang sedikit kan awak itu. Jadi lakasi bertobat ya Nabi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam tubu ila rabbikum qabla an tamutu. Tubu, bertobatlah kalian ila rabbikum kepada Tuhan qabla an tamutu, sebelum kalian meninggal dunia, sebelum kalian mati. Lakasi bertobat. Nah, orang bertobat itu memiliki syarat. Nang paling pertama syaratnya taubat an-nadam, menyesal. Bila kadada penyesalan itu berarti belum taubat. Pokoknya dalam hati itu dasar bujur-bujur menyesal. Itu syaratnya taubat. Nang kedua, meninggalkan perbuatan dosa tersebut. Misal inya menggawi maksiat apa, menggawi dosa apa, itu ditinggalkannya sudah. Berhenti menggawi itu. Lalu berikutnya nang ketiga, mencita-cita, al-azam. Azam itu mencita-cita, bujuran bercita-cita, berjanji tidak mengulangi lagi. Itu syaratnya orang taubat. Menyesal, berhenti daripada maksiat, dan berjanji tidak mengulangi. Bilanya cukup nang 3 nih, sah taubatnya. Dosa sebesar apapun, bila nang 3 ini digawe, menyesal, berhenti daripada dosa itu, dan berjanji tidak mengulangi lagi, itu namanya taubat. Taubat sudah. Tambahannya nang keempat, bila menyangkut urusan makhluk, wajib minta halal kepada yang bersangkutan. Itu aja tambahannya. Apa nang bersangkutan lawan makhluk nih? Contohnya maling. Maling tuh mencuntan. Orang mencuntan itu kaitannya dengan makhluk. Maka dalam orang bertaubat daripada maling itu, taubatnya si maling, pertama menyesal karena sudah jadi maling. Kedua, berhenti daripada gawian maling itu. Nang ketiga, berjanji kada lagi jadi maling. Nang keempat, minta halal kepada nang dicuntan. Oh, bandanya masih ada, wajib membulikakan.
Malam tadi contan duit orang 5 juta, tapi duitnya masih ada. Tobatnya nang 5 juta tuh bulikakan. Bila nyawani membulikakan langsung lawan orangnya, unjuk hak. Lawan orangnya, mun wani. Tapi mun nang diunjuk nih wani manimpas, menyerahkan nyawa ngarannya. Jangan. Ujar guru kita, sah saja membulikakan itu walaupun orangnya kada tahu. Misalnya kayak soalnya mencontan, bulikakannya bahasa sambunyian. Sah aja sih dan sah aja. Mun hendak nang Pak Haji, minta maaf Pak Haji lah. Malam tadi tak contan duit puyan 5 juta. Beh, ja Pak Haji, dai lulungkang ku bungkus. Gini aja pang makhluknya nang bungkus lulungkang kok. Bong ambilakan sinin pistol. Arau awak nama teh. Jangan nang itu tak mudarat ngaratnya. Yang penting taubat sudah, taubat. Bila bandanya ada wajib membulikakan. Malalar tanah orang, itu berarti ada tak bandanya? Wajib bujurakan. Anu tak napa perbatasan. Wajib bujurakan. Nah, bahari julaknya asalnya uger nih beandak di pohon asam. Ku aleh bahari ke para pohon durian. Jadi tanahku beluas 2 burungan. Itu malalar lah itu 2 burungan tak. Pada malalar lagi 2 burungan itu merampok ngarannya. Malalar itu kan sakilan 2 kilan. Itu malalar lah. Nang satu tengah meter. Itu malalar ngarannya saburungan. 2 burungan rampok ngarannya itu. Bulikakan karena tanah tuh bandanya ada, bulikakan. Minta halal kita. Namun bandanya kada dapang. Mun bandanya ada lagi nih. Mencontan amas orang, langsung jualnya ke pasar. Banda anu nih bandanya kada ada lagi, tapi nya hendak taubat, bisa diganti dengan nilainya, diganti dengan harganya. Oh, bahari mencontan amas orang 10 gram. Dicuntan, maka bahari murah harga emas 500 je sagram. Bahari berarti 10 gram berapa? 5 juta aja. Wah, ini berapa harga emas? Anggap kita gandapakan 2 juta nih misal. 10 gram berapa? 20 juta. Nah, nilainya tuh bulikakan. Bulikakan menorangnya. Bah, kada kawa guru kita kayak itu. Kebanyakan dicuntan sudah. Ada hafal lagi mana rumahnya, mana bandanya. Kebanyakan diambil sudah. Bisa juga bertaubat itu dengan cara sedekah. Jadi kita bersedekah, cuma kita niatkan apa? Pahalanya nih gesan sih orang yang pernah kita cuntan itu tadi. Bisa kayak itu ulama. Atau dengan perbuatan baik, saban malam dikirimi amal-amal soleh, tapi diniatakan gesan sih sinang kita cuntan itu tadi. Saban hari kita nih baca Quran sejuz misalnya, tapi pahalanya diniatkan gesan siapa? Orang nambah hari duitnya pernah kita cuntan. Bisa kayak itu aja. Jadi jalan taubat tuh macam-macam. Macam-macam jalannya itu. Amonnya dipotong tangan, itu langsung hilang pang dosanya. Nah, hukum potong tangan nih, nyuntan berapa yuk? 1/4 dinar kah? Enggak ada salah ukurannya nih lah. Enggak ada khilaf kah? Ulun asa ingat asa kadena menyasalah bujur kan. 1/4 dinar kah nang dicuntan tuh, itu bisa ditatak tangan sudah. Semun 1 dinar itu 4 gram 1/4 emas samaannya. 1 dinar. Berarti mau diduitakan berapa tak? Ano emas anggap 2 juta. 8 juta. Ya, berapa tak? Mun 1/4-nya pulang berapa tak? Anggap 9 jutaan lah. Ganapakan misalnya 9 juta. Jadi bila nyuntan 9 juta itu bisa ditatak tangan. Hukum nang asalnya dah, hukum tatak tangan itu langsung hilang dosanya nih. Tapi itu berlaku memang di negara yang memberlakukan hukum itu. Udah kita nih kan ada itu. Tangkap maling, tatak tangannya kita nanti tangkap polisi. Natak tangan orang. Maling tuh udah boleh dibunuh lah. Udah boleh dibunuh. Hukum dalam Islam aja paling gancang hukumannya maling tuh tatak tangan. Jadi ini kan tak dapat maling buat buahnya dalam karung, pukuli buahnya, jarat buahnya karungnya timbai ke sungai,
Apa kada mati maling? Nah, nang memati maling hati-hatilah, hati-hati berdosa pian memati maling kesian inya. Kesian. Serahkan kepada yang berwajib. Kita ini hidup di negara hukum. Jadi mun tak dapat maling teh ya mau ibarat menyuntol-nyuntol sekali dua itu kada apa-apa. Tapi guru aja sekali suntol langsung mati. Nah, mun tangan bisi nah kayak itu jangan menyuntol orang. Sian orang. Mun yang menyuntol tuh mati dijantik aja. Nah, pung jantik tuh 3 hari marit sakitnya. Nyadat manusia tuh tangan tina bisi nang kayak nang pukulan Nabi Musa juga tah. Jangan maling dibunuh nih kayaknya nyamanan bang, menangkap maling bunuh. Jangan kasihannya. Kadang-kadang ada maling tuh namanya nyuntan karena terpaksa lah. Ada nang bujur-bujur terpaksa dah. Nya lapar hendak makan, kurang memberi ada begawinya kada diterima, akhirnya nya menyuntan tuh terpaksa. Menyuntan itu pun inya lantaran dasar mencukupi isi parutnya aja. Nah dicuntannya nasi sebungkus. Lawan banyu minum sebutul. Itu aja. Jadi kucaki orang maling, nak mati nya menyandang gara-gara nasi sebungkus aja. Terus sebujurnya nang parak lawan inya nang kada tapi pintar. Harusnya melihat orang nang kayak itu mata kita nih jeli melihat. Oh ini orang kelaparan. Ayo dong kita traktir kayak itu nah. Oh ini orang kelaparan, ayo kita bantu. Harusnya ya kayak itu. Kita ini mahir parut kita aja panangkannya nggak dipikirkan orang. Harusnya dipikirkan kayak itu. Sama ya, kayak penipu tuh jatuhnya kayak maling juga lah, menipu, membungulani orang, modelnya model-modelan maling juga, cuma caranya aja pina beda kayak itu. Maling tuh ada maling kelas kampungan, ayam dicuntan, duit orang 100-200 itu kan maling kampungan. Ada kelas maling perkotaan, rampok, wani membegal orang di tengah jalan, gitu. Lalu di padang sunyi dijaganya atau ditawaknya pakai hintalo mobil orang nih. Aku kaca mobil tuh ditawak. Pian bila ditawak orang pakai hintalo di kaca mobil, jangan langsung digusuk. Apalagi turun pada mobil jangan. Sia ada perampoknya. Nang di parak situ. Habis awak bemetian mun turun pada mobil. Jangan turun. Jangan juga nang sasaponya kaca tuh digerakkan apa bahasanya? Wiper kah? Nah, udah tapi tahu juga. Nah, jangan bergerak kayak itu di kaca. Jangan digerakkan, malah kaca pian jadi kabur. Karena gara-gara hintalo pecah tadi pian anu kene. Malah bebanyak jadinya. Jadi jangan biarkan aja inya pecah sambil jalan berjauh. Sudah jauh benar, hanyar turun dari sihi. Kayak itu situasi aman hanyar turun. Ada kita kan mahir bila melihat namanya ada teman awak pakai hintalo turun, ya nawa disumbelihnya langsung tak. Hati-hati bener bulik malam-malam tuh jajan pinanang anu betul hati-hati tak di mobil tuh langkah-langkah pesanguan cemeti besango pistol besango di mobil tuh mandau besango ya lah ya ada mandau tuh yang dibuat dalam tongkat bentuknya tongkat orang mengira tongkat bila kada penting tuh gini pupuhakan rabeh asanan genting banget hanya cabut nah kira orang tongkat isinya mandau dalam. Cuma mun kawa jangan pang tatamu hendak juga tatamu ada nyamanan tatamu perampok ya apa awak munnya bisa menjantik mulai jarak jauh nyaman dia perampok nama hantam nah tangannya langsung setrok nah aja getar kayak itu padahal hendak menyembelih seorang tapi nah bila kita kada nyuruh bergerak kada bergeraknya kayak nang ilmu almarhum Guru Zainal Ilmi dalam pagar kayak itu perampok naik kepada Sidin duduk ya Sidin duduk perampok diam ya Sidin diam kayak orang bubungulan malah dimasakakan Sidin makan ya Sidin makan perampok makan bulik ya Sidin bulik perampok amun kawa kayak itu bagus ya tatamu orang dah berbuat jahat diam ya kita serta diam lah bangga dasar kayak itu tutup dasar nutup nah mun kawa kayak itu harap benar tak kada usah lagi besangu pistol besangu macam-macam kayak itu ya ada orang jahat diam ya langsung tadi ya jaga
Ngaranya gin jaga hayal. Cuma ilmu nang kayak itu tuh ada bang. Cuma kita kada bisi ya lah. Nah ilmu yang paling nyaman tuh aja guru ya basulisih. Basulisih itu paling nyaman dah. Kada tatamu itu paling nyaman. Bila maling jaga kita kada lalo. Atau maling rahatan jaga kita kada lalu jalan situ. Bisa juga. Atau malingnya berjagaan kita sudah lalu. Mau aja juga. Itu kan basulisih ngarannya. Nyaman kayak itu. Ada mau tatamunya. Seorang shot malingnya bot. Mau tetamu bang. Shot lawan bot. Shot bot. Nah, ada mau tetamu. Tuh orang-orang yang biasa berzina tuh, patut ditulis shot lawan bot. Cari aja pian Quran 30 juz tuh adalah shot lawan bot betatai. Besampok adalah. Ada mau besampok berdua tuh. Makanya jurang huruf nang kada mau tatamu tuh shot lawan bot. Anak kita tuh supaya jangan terjatuh dalam perzinahan, tulisi pakai banyu liur. Nah, calap nah di muntung kita nah liur. Tulisi di tampahannya shot sebelah kanan, bot sebelah kiri. Bila di tampahan ini bertulisan shot bot nang di tangahan ini kita mau layau. Ini ada mau berzina aja, dia orang Tuhan, ajar guru kita. Akan-akan tuh nang bayi-bayi nah halo-halo tuh nyaman ditulisi di tampahan. Laki gak kawai ditulis laki ini pindah anak manja bleh aja gawian. Sudah ada tampahannya tulisi shot lawan bot tapi pakai banyu liur nah calap banyu liur tulisi di tampahan. Nyerahatan guring telanjangi nah tulisi shot lawan bot gitu. Bininya kada guring nah bininya mencalap makanya rahatan bedahak nih shot apa jenya laki makan pinaliir tanpa aku nek soalnya hibak on dahak banyu liur ditulis lakian gitu juga melihat bini pinanang liar bener kasih itu kamari shot lawan bot tulis di tampahannya. Nah itu. Jadi bila ada menyangkut urusan lawan makhluk wajib minta halal, minta maaf lawan yang bersangkutan. Kayak orang korupsi dah. Wajib tuh membulikakan mun duitnya masih ada ya lah. Nih mengkorupsi duit rakyat 300 miliar. Bulikakan tak 300 miliar tak. Duitnya kada ada lagi, berapa ada? Bulikakan. Dihukum pulang inya. Dihukum bah tuh didenda pulang. Misalnya oleh negara nih, patut aja mencuntan mengkorupsinya 300 miliar. Dendanya 400 miliar. Tak koram bandar. Ada ini korupsinya 300 miliar, dendanya 10 juta. Bah. Hai amoham. Nah, jadi anolah bila namanya nyangkut korupsi itu kan duit rakyat itu. Kamu kawatu pengumuman, Bang. Nang korupsi itu pengumuman. Saya memohon maaf kepada rakyat Indonesia bahwa saya telah menilap uang rakyat sekian miliar. Saya minta maaf. Saya tobat. Nah, lalu diamankan orang, ditangkap oleh polisi. Situnya bertobat membersihi dirinya tak. Nah, kayak itu. Nah, jadi ini bab mengenai fadilat taubat. Jadi kita hidup ini karena rancak bagawi dosa, jangan pernah kita meninggalkan taubat. Rancak-rancak aja bertobat supaya dosa kita dihapuskan oleh Allah Ta'ala. Nah,